Nie widzę ich, szeryfko. Myślę, że jedziemy w złą stronę. Nieprawda! Sparky! Spójrz na to. To właściwy trop. Tak, bo teraz już będę jechał tuż obok ciebie. Spójrz, złodzieje kukurydzy są za tamtą skałą. Nie jestem pewna, czy to takie samo piórko. A mam was, złodziejaszki. Zostaw mój słomkowy kapelusz. Tak, to całkiem inne piórko. Przepraszam, chodźmy, szybko. Stary skunks. Jeśli złodzieje wrócą, pomyślą, że jestem strachem. Wtedy zeskoczę z tyczki i ich złapię. Ty też się przebierz, Tobi. Ja już jestem przebrany. Spójrz, za kaktusa. Słyszałeś to? Złodzieje wracają! Hej, spójrz, Pek! To nie hałasowali złodzieje kukurydzy, tylko ta roślina. Roślina kradnąca kukurydzę? Co? No to możliwe. Już wiem, gdzie są te ptaki. Widzisz jakieś piórka albo ślady łap? Nie, widzę ich dom i twoje kolby. Sprytnie. Nie ma ich w domu. Bierzmy kukurydzę i jedźmy stąd. Nie, nie możemy. Musimy złapać tych złodziei, bo znów będą kradli kukurydzę. Ale nie martw się, zaskoczymy ich. Tyle wysiłku i ani kropli wody w pobliżu. Przynajmniej mamy obiad. Śmiało, Ridgey! Jej, jej! Kolba na mnie patrzy! Na mnie też! Uciekaj! Nie tak szybko! Mam was!